KSA eklaivet kepadoji aphan puthot Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA atum ahin pen pherangke amei kangni pon. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong lake isi khei aphan keraikomji asong mate khei amoi arbung. Lasonsi Karbi akhei akesung thektik apor ahut 1959 aningkan Pratap Chandra Tokbi lapen ari asangho atum pen Karbi Student Association mate thihek pen KSA amahang pathek ponlo. Laso pen vangbom vangbom pen non penang an arta nangdolo. Bonta non ove kimi atum keklem kedam kachetong ajok KSA chethakjam theklonglo. Laso pen KSA eklaivet kedo ke akenangsot pu matha ponsi Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA atum pen kapangrumji aphan saideng ponlo. Lasonsi Phre niphai 26 arni Karbi Anglong Diphu arongsopi Karbi People Hall Taralangso KSA asai hem along KRA atum pen KSA do-an aphan tha pon thusi eklaivet kedoji aphan ardi doklong pen mei ingni ponlo. Laso along KRA, KLA, KCS lapen ex KSA atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Kadokave alam mei along chingki chethan ponsi kevangji Phaikuni niphai 24, 2024 arni anke KSA isivet dopo pusi do-an aro atum ta chekroisar pen Karbi arat akar-i KSA isivet doponpo. Tangte non angton pen pherangke amei along Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum kaningje pon alamthe pen le non angton pen arju pon sinang. KCS lapen KSA rupok pini bangso pherangke KSA President Secretary pini bangso amei pherangke ayo kedo la tam kedo la helo kedamtang chiklo jon pho throk angbong nelitum KSA rovet eklaivet kedo nai pu kem kedam pini arni KSA rupok akorte atum sitame alangli khei aphan kematha pon, longri longpat aphan kematha pon, lapen kedam jilang Karbi kesung keboi kepajokji khei amoi adu matha ponsi alanglitum puthot ning chirui pen alangli puthot kengkam nangchirui thu eklaivet pini Karbi Anglong Asar Amei lapen ke Lammet Amei lapen ke KCS, KSA Barim Meiphu lapen ke KSA Rukhot Meiphu atum do-an pen isi eklai dopo pu pini alanglitum pen chingvai chingsai si chedon sar si pini kadokave Karbi arat atum aphan tame akto media hoi pataya pherangke athengno KSA pini pen ke eklaivet lo pu alamthe si nanglitum aphan pachinilo kadokave Karbi arat aphan lapen thu laso keklem kedam pon tame to bangphu bangphi kethe kere bangphu bangphi lapen bidi gangtang sori gangtang bangphu bangphi atum nangcherap nangchetodun lapen KSA atum hem barim abangphu bangphi atum sok kami pen cherap cheto pen khei aphan kematha pon, longri longpat aphan kematha pon, elam eti kematha pon pen ajok pini arnam ahirjume, pini arni kimi pu hoponsi pini pen ke KSA rovet lo lapen non kevangji November tarik 24 arni si pini la kachingrum KSA meiphu lapen chunbang aphan laso arni si pangdakpo, election system pensi conduct po, lasi pini laso aputhak chedon sar si kadokave Karbi arat sita aning arong ponpo lapen ke kadokave aso angbong mo kevangjilang tarik 24 November si pusitame kadokave arat sitame Karbi Anglong arat sitame hoslo arni si jakong horang bidi suri lapen ke muluk sita nangchetodunpo, ardi nangpedunpo lapen ke KSA atum sitame angso jakong thepo, khei aphan chesong pon ya tovar alangtum mesen pen japon theponpo pusi nelitum pini so pherangke amei pen kechiniji ponlo lapen ke laso amei pensi nelitum tame la KSA sitame ruvet klai vetlo pu nangtum pherangke anglo pen. Chingthur atovar kedun thekji aphan ilitum chongmai kelong ta kachingvai dolo. KCS atum ke jutang anachi klempo. Lammet amei, Karbi Lammet Amei atum ke lammet kene adim na klempo. KSA atum abang ke lu charli, hamphang asong kedo-an akesung keboi alam laso klemponpo. Non abang ke KSA Roni Rothon laso kachethak kedokok ajoine laso non aphong abang rong asar atum penang an keklem kedam, alanglitum kapachingthurji aphan penang keklem kedam pen pini isi akeme angthek keklang abang lo. Rupho a-KSA atum sitame isivet dopo. Lasi kadokave atum ta pini ning arong lo. Alanglitum aphan ako puthot ako pithulo pini Phaikuni achiklo 24 aphan an abang ke alanglitum si pini meiphu arpu, mane presidium. So arpu abang alanglitum si doipo. Lapen convener arpu abang ke alanglitum secretary abang ko doipo. Abang Phaikuni achiklo abang ke alanglitum aphan election pensi secretary president vai pon-ikpo. Lapen ke bangpho president abang ke ladak abang candidate man-ikpo. Lapen bangpho secretary abang ke secretary a-candidate si man-ikpo. Voters pu kangvai abang lason lo, Karbi Lammet Amei pen bangphokep, KCS pen bangphokep, Karbi Rong Asar Amei pen bangphokep. Lapen alanglitum rupho KSA atum bang kep-kep. Lasonsi bang 200 a-voters dak ilitum apensi a-secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke alanglitum anta puthot ilitum arpu kemesen kipidun longji aphan alanglitum aro atum nangsi president haidundedet ba secretary haidundedet ba tangte alanglitum aro aphan abang ke assistant secretary lapen abang ke dun meiphu vice president arpusi keponpo pusi pini a-resolution along ilitum cheparai lo. So asai kepachunji aphan ilitum non mat ke la-an paklang kelang seta election officer seta neli patipon. Lasi Karbi Anglong arat atum kari KSA chingrum nangji pu penang an amonit atum kaningje aning kehang. Pini pen nang KSA rupho atum seta neli aning samjin, rupho chekroi sar, kadokave alam Karbi pen alanglitum keme kamatha, kelele do pusitame, kepleng pleng do pusitame, kadokave chi-osi ruvet kedoji alanglitum lamchak si pilo. Lasi 24 arni abang ke voters ta pathik, ide halaso arni pen nang secretary president, lapen ke interim laso committee abang ke chiklo jon throk angbong alanglitum aro havar lason seng pensi hala chiklo jon throk pleng lo tangte full fledged laso election conference dopo, ada abangsi secretary president full fledged alang pathik pon. Teban abang ke ning arong par Karbi Lammet Amei atum nang kami KSA atum kevang bilang arni lam suse keklem kemesenji aphan Karbi hamphang kesung keboi lam suse keklem kemesenji aphan Lammet Amei ahin pen sitame hirjume pajirlo lapen ning arong pen choro lo. Jutang asong slogan abang ke jutang henlo khei raje, kachingrum henlo khei ale. So, athepi pensi nelitum la KSA kachingrum nangji along, Rong Asar Amei atum pen kebor-i along, KCS atum ta cherapdunlo. Si pini abang ke batai batai chingvai pen pini abang ke ning arong angdeng nangle abang ke pini abang ke. Lalu chedon sar pensi KSA isivet rupo abang. Cherai ponlo ke rong papilo. Si kachingrum henlo khei ale pu abang ke lahenlo itum akhei along kesung hektik alongsi do. Si laso kesung pute itum khang nang hemprek lake longlelang non ta, la hemprek kepaloi pen chenglok. Itum a-border bang nang ke arlo pen kosong cherai koi pen chenglok. Lapen itum alongle arlo glass nang ke bang dopik, angkat nang dopik. Lahai pen an kachepei pen chenglok. Lapen non itum Karbi arisomar Korjang so atum, nang student atum, 8, 9, 10 charli atum, la drugs raki kecho pen amat kaheno dopiklo, lahai osomar aphansi heno lam ti itum akhei a-future aphansi lake heno dakpo. Si lahai akesung dopik, lahai pen hitok ithan pute, lasi KSA jongsi chingrum lo pute lake chepajok pon unpo pu ning kethe do, lasi pini chingrumlo. Seta pen duklam lo pute, kum la kesung an, kesung an pen chepajok unpo pu ning kethelo, lasi laso KSA atum keklem along le itum tang asong pen ta kaiketa cherap dunpo. Hemprek kachesong pen chenglo. Along te tame, KCS tame, tang asong pen cherap dunpo. Lasi pini so kachingvai kechun. Patuen kum ahin ta, so la KSA non Charikong, Ropho atum ta, Christian Society pen chenglo. Alangtum chingrumdun na, keklem na, jirpo jirpi ta chorolo. Lapen ex KSA President kemantang, General Secretary kemantang. Alangtum kadokave abidi sore pen, pini kachingvai pon pen, lahai chemon ponlo, si alangtum ta chorolo. Si KCS pen non ma lang si. Nelitum Kheroni Chariali along Tata Mobile ahem konglong kachetong lapen bang throk atum areng ahu kesonang. Lasonsi lakha throksi Kopili constituency keparlo Kheroni Chariali along Phre niphai 26 arni kangsam porphai 6 ra chitim along Tata Mobile ahem konglong kachetong. Sonsi ihum ke Jirikindeng Koma arong asor han kachojor kacholang ahem konglong registration alakha AS2C3186 lapen chek keroi ahem konglong registration lakha AS02AC3561. La humni angbong kachetong ahir ingtangrak binonglo. Lapen keso atum aphan tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an van pen keso langponbomlo. Alanglitum amen ke lapuson henlo: Kasang Hansepi, Priti Milikpi, Rublin Hansepi, Polin Bey, Presi Rongpharpi, Larsing Milik lapen non amat bangphli atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital along an keso kelangponji aphan toitanglo. হৈছে? আমি চাৰিআলিত আছিলোঁ, যেতিয়া শুনিলোঁ এক্সিডেণ্ট হৈছে, তেতিয়া আমি গ'লোঁ ঘূৰা-ঘূৰিকৈ, তাত দেখিলোঁ পূৰা জাম হৈ আছে। আৰু আমাৰ আটা মিল যে আছে চাৰিআলি, তাৰ পৰা বেম্বু গাড়ী ওজন কৰি পেলাই ওলাই আছিলে আৰু লংকা ছাইডৰ পৰা বলেৰ' পিক আপ আছিলে, তাতে মানুহবিলাক আছিলে। তেওঁলোকে ৰাতিপুৱা শাক পাচলি লৈ পেলাই লংকাত যায়। সেই গাড়ীতেই এই বেম্বু গাড়ীটো মাৰিছে। ছয়জন ইনজুৰ্ড আছিলে, তেওঁলোকক লৈ আহিলোঁ খেৰণি হস্পিটেলত। এতিয়া বৰ্তমান ক'ত আনিছে তেখেতসকলক? খেৰণি মডেল হস্পিটেল। আৰু গুৰুতৰভাৱে বেছি জখম কেইজনমান আছে বুলি গম পায় আপোনালোকে? এনেইতো আমি ছয়জন লৈ আহিছোঁ। হয়। এতিয়া জনা মতে চাৰিজন না পাঁচজনক ৰেফাৰ কৰিছে।